Nā, kei te whakahē te iwi mana whenua i te mahi a te rōpū e ātete atu nei ki te hiahia o Fletchers ki te whakatū whare ki te papa tapu o Ihumātao. Hei tā te toihau o Te Kawerau ā Maki, ko ēnei whare nei ka whakatūria ki Ihumātao, ka noho hei kāinga mō ngā uri. I kōrero a Hānia Douglas ki ngā taha e rua o tēnei tohe, ki ērā e whakaae ana, ki ērā hoki e whakahē ana. Kua whakaaetia te tono a Fletcher's Buildings ki te hanga whare i Ihumātao. Engari kei te whawhai tonu te rōpū o Soul. He tino pouri, he pukuriri hoki ki ngā kōrero a Stephen Evans e pā ana ki a mātou e noho ana ki konei. Ki a mātou, he whenua Māori tonu tēnei. I raupatungia, i tāhae te kāwanatanga i tēnei whenua, kei raro hoki tēnei whenua i tētahi kerēme me te Waitangi Taraipiunara, nō reira ki a mātou, ngā tangata e noho ana ki te whenua, nā mātou tēnei whenua. Heoi anō, e ai ki te toihau o te iwi mana whenua, kua tau kē te take nei i roto i ngā kōti, i te kaunihera hoki, nā reira, ko tā te iwi he kimi i te manawarangi. Kei te hanga rātou i te whare. Nā runga anō i ērā i noho mātou ki te whakaaro me pēwhea hoki mātou kātahi ka haere atu ki mua ki a rātou ki a Fletchers nei ki te kōrero mehemea ka taea e tātou ki te, ki te noho ki te whiriwhiri mēnā he hua anō kei roto i ō rātou nei mahi hanga whare. Hei tā Taua, nā ō rātou tohe i iti ake ai te whenua whakatū whare. Engari hei tā Pānia Newton, pou o te rōpū o Soul, ko te hiahia nui kia rangona ō rātou reo i tēnei tohe, ā, kua tino tipu te hunga tautoko i a ia. Ki a mātou, kāre anō a Fletchers me tā mātou a Ankara kua kōrero mai ki a mātou he aha ō mātou hiahia mō tēnei whenua, mō tēnei whakatūnga whare hoki. Ki au, ki ōku whānau, ki ngā tangata o konei kua kōrero, kua wānangatia e mātou ki tō rātou taha, e ai ki a rātou, kāre rātou te hia i ēnei whare ki te tū ki tēnei o mātou whenua. Hei tā Wārena Taua, ko te nuinga o ngā kaitautoko o te rōpū Soul he rāwaho, ā, kīhai te iwi i hiahia ki te kōrero ki te ao pāpāho i te mea kua tau kē te take, he take ā-iwi. Engari i te putanga o ētahi whakapae whakatumatuma, hei tāna, kua hōhā rātou. Ā, kore rawa rātou i taea ki te whakamataku i a au, tuarua ki te iwi, ā, nō konā kē mātou. Mai i ō mātou tūpuna, te wā i tae mai tō mātou tūpuna ki runga i taua whenua rā, a Hape, tae noa mai ki tēnei rangi, kei reira tonu, ahakoa ko ngā raupatu, kei reira tonu mātou, he iwi kaha ki te tū ki runga i tō mātou whenua, kāre i taea a rāwaho ki te whakakore i tēnā. Hei tā Fletchers, ahakoa te aha, ka tū ngā whare nei. Heoi anō, e tāria ana te kite ko wai ka hua, ko wai ka tohu i tēnei take whakaoreore i ngā ngākau o te tini. Hānia Douglas, Te Karere.